Diwrnodau i ffwrdd o'r Steddfod mawr? Dyma sneak preview o'r maes. Bydd y stryd yma i gyd ar gau fel bod y stondin a'i fan hyn i gyd ar gael i chi. Bydd yma'r brofyn yn cael ei gynnal yn y cinema tu ôl i fi, a os ydych chi'n llwyddiannus, i fan arall lle chi'n mynd. Dyma un o'r mynedfeydd o'r cinema. A dyma bwth tocynnau fan hyn. Pwy a wyr pa fath o stondin na i fi fan hyn erbyn diwedd yr wythnos. A tu ôl ni bydd wal dringo. Pwth nofio. A llawer mwy. A dyna ni, ron fwyaf y maes. Dyn ni'n edrych ymlaen a weld chi'n Steddfod yr Urdd 2009.